kumuna ti amin akit kailangan tayo nga i-prepare decision tayo iti na seguridad na kas kuma iti panak maintenance ti naketal na ken nagsarita kami ken ni Dr. Melvin Manuel regarding digitay medical and assistance center tayo sa adu iti pakaipanan dito medical and assistance center tayo digitay pakakitan digiti aglabas digiti bisbisita tayo ken digiti tourist areas tayo nakasagana meten iso nga adda na iplat ni aton ni Dr. Manuel ket tala mangipakaten ken naka-ready meten digiti elemento tayo iti syudad ti Lawag babaen iti Lawag City Disaster Risk Reduction and Management Office tayo kastapay continuous met coordination tayo with our PNP tapno syempre iso da iti may nga katulungan tapno mang maintenance ti linakkental na aglalo ka digiti papanan nga adu iti turista ken bisbisita kas kauma iti beach areas tayo ken digiti tourist attractions tayo like itoy met syudad ti Lawag ti mismo sentro ako ket nakasagana met iti City Tourism Office tapno mangted ti assistance no anyaman iti no makontak kami man no adda man mangited kada kami iti impormasyon nga adda maresolbar nga issue wenno problema ket sisasagana kami tapnon mang-assistar kada gitoy ket nagturong tayo iti last week iti number 1 nga papapanan wenno tourist attraction tayo ti syudad ti Lawag which is ti Lawag San Jones ket napanbikini ta ijay no ana digitay mabalin nga maitulong iti city government agrogi tayo kailang gradually tapno tulungan tayo ket in request nga napaspas ngamin iti luglogan ijay ket masansan ket adu iti bisita ijay iso nga nakikoordinar tayo iti city engineering office tapnon maikan iti tay temporary lang nga tay pangpakalma pangpahangam na daras to katay lumabas babay iti guma tay kasla hams no kwa temporary hams na tapno maiwasan di anyaman nga madi mapasama ko na disgrasya ijay tanapadasan tayo met nga talaga nga atataray ti lumabas ijay pakairamanan iti pakamo met kanya dano kailangan da iti supply iti danom may panggapyan ti panagusar iti CR ken na dumaduma pa ijay ket sisasagana met ti BFP Lawag tayo mang tratar deti apan